Muy buenas chicos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos a otro vídeo más. Y bueno, he estado un ratito pescando hoy por la mañana, me he echado bastante pronto, casi al amanecer. ¡Por fin! ¡Ah, chaval! Me ha costado 8:40 de la mañana con el jig de media onza y el Kraw Papi moradito. Jig, Kraw Papi, aquí le tenéis el montaje, moradito y moradito, para mí un color esencial. Y nada, mirar el bacete, 1,5 kg más o menos tendrá. Vamos a soltarlo. He conseguido rascar un pececito, así que no ha estado muy mal para haber echado 3 horas y media, 4. Y bueno, han bajado mucho las temperaturas, casi 10 grados, y voy a aprovechar para limpiar y organizar el barco, porque está todo muy revuelto y también muy sucio por el barro y la arena de estar bajando a Cíjara. Así que son las 12 de la mañana y vamos a darle un repasito al barquito y me vais a acompañar. El primer paso de todos es sacar todo el material que tenemos dentro del barco: cañas, cajas, vinilos, salvavidas, todo lo que sea desmontable, por así decirlo, sacarlo, lo vamos a guardar aquí en la nave y vamos a aspirarlo. Sí, vamos a ello. Bueno, estas no son todas las que hay normalmente en el barco. Dios, vamos a dejarlas. Pues acabo de vaciar todo. Mirad, aquí tenemos, bueno, el camping gas donde ayer estuve cenando y hoy comeré. Y bueno, todo esto de aquí, esta mesa y media, es todo lo que había en el barco, más todas las cañas. Y bueno, tampoco es tanto, pensaba que iba a ser más. He tardado 15-20 minutillos en sacar todo. Bueno chicos, pues ya he aspirado el barco. Lo he dejado lo más limpio posible dentro de lo que cabe. Le he quitado un montón de tierra, de arena, de cagadas de pájaros. Exagerado, exagerado. O sea, el camino este que hay aquí para bajar a Cíjara es horrible para esto, porque ahora mismo la tierra está súper fina, como no llueve obviamente, pues está súper seco, y a la que pasamos con el coche pues se levanta una humareda que flipas y te deja todo perdido. El otro día no guardé las cañas en el tambucho, porque suelo llevarlas ya preparadas, y se enterraron en arena, vamos, exagerado. Así que nada, lo he aspirado, he levantado la moqueta todo lo que podía para sacarle toda la arena posible. Y ahora nos vamos a Sivilleja a darle con la Karcher, tanto por dentro como por fuera, para dejarlo limpito. Vamos a ver.
Como veis, no todo es pesca y más si tienes un barco. Al final, que si pasar revisiones, que si acondicionarlo, que si detallitos, que si limpiarlo. Pues bueno, todo esto forma parte de la vivencia que es pescar en barco, así que por eso me apetecía también un montón compartirlo con vosotros. Bueno chicos, mirad. Ya no tiene tanto barro, o sea, ahora mismo he recuperado un poquito el color gris original. Como en estas partes de aquí, que se pisan muy poquito, pues casi está del mismo color aquí. Así que objetivo cumplido. Sé que mucho más de esto no se puede sacar con los medios con los que tengo, así que estoy orgulloso. Pues acabo de comer aquí en el Camping Gas unos filetitos de lomo muy ricos. Así que nada, he descansado pues esta media hora que he estado comiendo y vamos a seguir. Tenemos ahí el barco, como veis. Lo he dejado secándose y ahora pues toca organizar todo el tema señuelos. He comprado cajas nuevas, cajas estancas, porque estaba cansadísimo de que cuando lloviese pues entrase agua en las cajas y al final los señuelos se acabasen oxidando muchas veces las poteras. Así que para evitar eso, el otro día compré 6 o 7 cajas estancas y vamos ahora pues a guardarlas. Os cuento, estas son las cajas, vamos a sacarlas para que las veáis. Pues aquí las tenemos, son todas del mismo formato, misma marca, para que todas sean de las mismas dimensiones. Aquí tenemos 3, 4, 5 para señuelos duros y luego he comprado 2 más profundas para poder meter los jigs en una y en la otra pues todos los anzuelos, merillones y demás que tenemos dispersos por varias cajas, pues tenerlos también solo en una. Así que esa es la idea. Bueno, aquí tengo una de las cajas antiguas y por ejemplo veis aquí que pone Jerks, pues esto lo etiquetaré de la misma manera. Aquí en medio, que siempre dejan un espacio para poder escribir, pues aquí con esta maquinita pondremos Jerks o paseantes grandes, paseantes pequeños, hélices y todo eso, vamos, todas las cajas que tenemos pues las clasificaremos de esa manera. Bueno chicos, pues me he dado un poquito de prisa porque la verdad es que estaba tardando bastante y enseñar todo el proceso pues era un poco tedioso porque eras prácticamente lo mismo todo el rato. Pero ya tengo el barco full equip, todo súper organizado, todo con cajas nuevas y con nuevas localizaciones en los tambuchos. Así que creo que ahora va a ser todo muchísimo más eficiente y mucho más organizado para poder encontrar todo el material. Porque sí que es verdad que nos pasaba mucho lo de, oye, ¿y estas cabezas plomadas dónde estaban? O este color de jig. Así que ahora ya no va a haber 20 cajas para lo mismo. Os lo voy a ir enseñando poco a poco para que os hagáis un poquito la idea también pues cómo ha quedado todo organizado y también, no sé si lo apreciaréis, pero bueno, el barco está ya súper limpito. Da gusto verlo, la moqueta ya tiene ese color gris y la verdad es que tengo ganas de usarlo otra vez. Así que voy a ir enseñándolos. Pues nada, aquí tenemos lo que viene siendo el barquito, ¿vale? Por aquí adelante, bueno, tenemos el eléctrico y luego aquí, como ya sabéis, mis dos niñas, el ITFS de 9, el ITFS de 7 pulgadas con el Active Target, que lo tenemos aquí, ¿vale? Después pasamos por aquí, tenemos el pedal del eléctrico y nos encontramos con el primer tambucho, que es este de aquí. Vamos a abrirlo y como veis tenemos todas las cajas nuevas, 6 en concreto, en las cuales pues tenemos superficies pequeños, superficies grandes, jerks pequeños, jerks grandes, crankbaits, hélices y creo que no se me olvida nada más. Después dentro tenemos una caja con spinners y 2 cajas con piquis y con kraus, ¿no? Kraus y lombrices.
Así que este tambucho se quedaría cerrado. La verdad es que ha quedado todo muy bien organizado y da gusto verlo así. Así que lo cerramos. Después nos encontramos con el del medio, que viene siendo el vivero ya en desuso, porque no sacamos ni un pez. Aquí tenemos dos cañas que he dejado fuera, que son las que más estoy utilizando ahora, así que las voy a quitar del enganche, ¿vale? Para poder abrir este tambucho de aquí, que es el siguiente que tengo más a mano, ¿vale? Si lo abrimos aquí, nos encontramos con el cañero, ¿vale? Aquí pues tengo pues todas las MS1 que uso, tanto de spinning como de casting, con sus carretes, la caña de swingbait también, y donde alojamos también el módulo del Aptiv Target, con un interruptor náutico, por si acaso. Ahí encendido y ahí no. Luego aquí tenemos otro tambucho que está más escondido, donde llevamos siempre pues la cartera, los papeles, herramientas, algún chesty de la GoPro, la crema para la cara y básicamente, bueno, pues todas las cosas de emergencia. También un extintor, agua por si acaso nos quedamos sin ella, que ya nos ha pasado más de una vez, así que ese tambucho está ahí genial. Luego tenemos aquí la sacadera, que es su sitio perfecto para tenerla más a mano. Y después tenemos este otro tambucho donde pone Lowrance, que si abrimos por aquí, ¡tachán! Tenemos por aquí dos cajitas de anzuelos y de plomos. La funda, ahí tenemos la funda de la báscula, piquis por allí, sedales por allí y los chalecos salvavidas. Y bueno, seguimos dando la vuelta al barco, que la verdad que tiene bastantes sitios para guardar cosas. Llegamos ya a los dos últimos. Tenemos aquí este hueco para dejar alicates y tijeras y tenerlos bastante más a mano. Después vamos a abrir este primero. Me da aquí toda la sombra, pero bueno. Tenemos este de aquí, que este tambucho, mirad, tenemos aquí una redecita para guardar vinilos top que estén picando en ese momento. Y después pues nada, tenemos aquí una bolsita de Majorcraft donde guardo todo lo de Yum. Tenemos aquí una bolsita donde guardo vinilos al azar. Luego tenemos esta caja que es la de los jigs. Después esta otra bolsita donde va todo lo de G-Crack. Y aquí al fondo tenemos dos cajas de también, pues no sé exactamente de qué son, pero bueno, hay un pupurri de vinilos, de fluques, sencos, etcétera, etcétera, etcétera. Hay muchos. Y nos quedaría el último, que lo tengo vacío, porque ahora que se ha distribuido todo súper bien, va a usarse de papelera y también para guardar pues un cabo por si acaso nos quedamos tirados o alguien se queda tirado. O si vengo solo, pues poder echarme. Antes teníamos que meter ahí vinilos porque no teníamos sitio donde guardarlos y ahora con esta nueva distribución la verdad es que ha quedado muy bien. Así que nada, chicos, ha sido un vídeo diferente, un día a día a la hora de pescar con el barco. Espero que os haya parecido interesante y hayáis aprendido también algo. Si tenéis alguna duda sobre mantenimiento del barco o queréis que haga algún vídeo más específico sobre el barco en alguno de los sentidos que os podáis imaginar, pues dejármelo por comentarios. Espero que os haya gustado el vídeo, que os hayáis entretenido y ya sabéis, nos vemos en el próximo vídeo y si no, por las orillas. ¡Hasta luego, chicos!